Laiza hkawan jak kaw nna wan n-gun shapraw ai shadang yawm wa ai majaw, hkawan jak kaw hpaga hka hpe len bang nna wan n-gun jat shapraw lu na matu, Myiprap wan yu reng kawn hkang hkawan jak makan dap kaw nna galaw nga ai lam chye lu ai. Laiza hkawan jak kaw nna Laiza Muklung ting hpe wan law lang hkra jaw ya na matu mayak nga ai majaw, hpaga hka hpe Laiza hkawan jak de len bang la lu na matu, gaw gap ai lam mishta kaw nna galaw hpang nga ai re lam, Myiprap hkawan jak yu reng makan dap kaw nna lit nga ai salang Labang Gam Awng tsun ai. Ya ndai hka hkawng ndai hpaga hka hpe hpa rai galaw ra wa i nga jang gaw, ya anhte ndai ginhtawng ta du wa shagu ndai wan jak kaw na shale ai, hka n-gun wa, hka mahtang wa, yawm mat wa re, di na anhte hka n-gun shale ai kaw, hka n-gun n lu mat, ndai wan n-gun n law mat re, dai hku hkai shaning shagu, nhtawng htawng wa jang shaning shagu dai hku hkai byin di na ya, dai ni na masing kaw gaw, ndai kawngsi, ndai ginjaw kawngsi ni na matsun hku na, masing hku na nan jahkrat di na anhte, dai masing a majaw anhte ndai hpaga hka hpe anhte nnan ya hpang galaw wa ga re. Hpaga hka hpe lai wa sai shaning 10 jan ning laman hta mung, wan jak kajwi hte hka wan shapraw nna sung lang wa sai rai nna, ya ten hka karan la ai shara kaw nna, wan jak hka de shalen bang ai hka hkawng gaw gap ai lam, hka hkawng shading ai lam, jasan jaseng ai lam ni hpe galaw nga ai re. Laiza hka wan jak kaw na shapraw ya ai wan n-gun gaw, mun 4000 kilowatt hte jaw nga ai rai nna, wan n-gun hpring hkra shapraw ya na yak wa ai majaw, hpaga hka gaw wan n-gun 400 kilowatt shapraw ya lu ai majaw, hpaga hka bai len bang nna shata mi laman hta gaw gap shangut la lu na matu galaw nga ai re hpe mung chye lu ga ai.